nyi mwendesao. Ni wandru wana madjeni. Wasa wamenye hazi ya akili warendedje, washanje ze comportement, mndru katsu, mndru ngushangayo. Wahafi wadjuha wadungu ndrongoo za bizarre za maajabu na djauna, mwendo mwindji. Hata malahoni kwatsundza wabaki. Mwanadamu idja djikotoleka. Ntswelewa. Hata wana kwatsundza baki dahoni. Ipvanu le daho lirende. Eshinu indi shilo dahoni. Hata wana watsudjiliwa wabaki dahoni. Na mi tsihulu ze jeux tsitia, ze télévision ngizo, haina za udjiliwa dahoni ngizo, ze internet tsitia, ze jeux za hawo ngizo, haina mbendru ya hula ngiyo. Sha wana kwatsutsaha wabaki dahoni. Watswani, wendjo dahoni hama mndru yadungwa, bo fundi. Ipvanu za djirindji. Ipvanu shi, o wana warenga mba hindru ndi wendesa o wana. Ibidi mndru waye yakentsi adjifikirie. Pvatsina mimi nambiwao ze ndrongoo piya ezidjiriyo malahoni, nambiwao no wanu. Sha mtsandza nimuzise ni nyinyi randzi haina mwanadamu waye tsokubidi adjangalie kabufu. Ni hata mimi ntsu, mtsona hama pvanu basi pvanu, hama pvanu kartsi wema, hau wana kwatsi wema, urambe mdzadze umbaba uko kumbuka tsudjuwa, ndisha hama pvanu wanu hama ndo wendesiwa, katsuelewa ze habari, enamna mndru yazionao. Watoto watru hawa, menye hazi akili, watawa, wadungu wandru wani, katsuelewa. Ladjuha dungu mndru atatanga bwana boko wodolila, wamba bo mtsa pvanu hata mi ntsudjelewa. Mi ntsudjuwa pvanu tsirendedje. Yewa, atanga bo wana. Woulila, wohambiyo wababa hao no wadzadze hao ka, moi je comprends pas, maman. Moi je comprends pas, je fais n'importe quoi. Yewa, nga wata wana boko wa wo usanti. Uka, nga humba hindru iwendesao. Bofu. Ila hale wanisoheleza, awe mana neleza orandzi hale, ndapvo kangizo ndziro. Ndapvo kangizo ndziro bidi, ili neleze ye situation watukufu wa kheri. Ya ukana mazetwani ne madjini amure wasa wa débarquer ho malahoni, wasa wandisa ze hazi zahawo, ne miadi yahawo, wayirenga, shetwani yambiya Mnyezi Mungu ya ukana, لأقعدن لهم صراطك المستقيم، ولآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Wasa wandisa ye hazi kawo wasa wayirengeya miadi. Uka ngwadjo urindjiya ze côté piya, ngwadjo urindjiya ze côté haina mahala, waritre msadjadja, waritre harimwa mbahanyo, waritre harimwa trouble, waritre harimwa namna zofanya, izo wasa warenge miadi. Izo, iyo hazi warenga uka ngwadjo ufanya. Halafu ngandzawo ili ridjuwe solution, ne namna mndru yakotowa ze ndrongoo izo, ne dua bidi somwa, iyo nde point kawo tsikandza nimwelezeni, tsirenge 30 minutes za kamili, ya hweleza ye hatwari iyo, uka isa indjiyo malahoni, isa yeneya, na isa ngedhuruo owababa, isa ngedhuruo owadzadze, isa ngedhuruo owahuu, isa ngedhuruo owatiti, isa indjiya ngedhuruo ro wanawashe, ro wanaume, ze ndrongoo izo piya tsimwambiya nuka sa zindjiya zandiso dhuru, ze ndrongoo izo ngizo hatwari, ibidi mndru yadjuwe solution, ne dua ya usoma, ne namna ya ufanya ili udjidébarrasser ne ze ndrongoo izo, auka yasa yandjiya ho malahoni yandiso fanya ze hazi zahawo, mndru atsidjo zirenga léger, mndru atsidjo zirenga mzaha, uka bo fundi ami mhara, itso ndrongoo ya uhara. Iyo mba hindru yo mndru ufanya ili udjidébarrasser. Auka si riumbwa, si wanadamu, ye madjini waumbwa. Ye djomba katsuelewa, katsuamini, au ilo djindru ukafiri, ya hara ye Qur'an. Auka Mungu hamba haumbwe madjini, haumbwe wanadamu. Haumbwe madjini, haumbwe wanadamu. Haizo madjini ngayo, wanadamu ngwao, ye mazetwani ngayo. Haizo mazetwani wamba kwana urirantsi, watsodjo ndja waritre mbihanyo, waritre harimwa baya na mashaka, hata basi, madjini amuru inga ndjiyao. Yaani haini usiku ngwatsingo menye ze grossesse. Ewa, yende haza hawo, madjini amurwe. Mutsorenga grossesse we menye hata bahe. Eka djini amurwe hasa, hafuha we. Yawe kadza wone ukini mwana uzaye, dawe ni mdrume, yaani mdru ulo na ngoma, madjini amurwe wona ngoma. Ekandza ukene uzaye, uyenshi ndro ni mdrume. Haza utsomenya grossesse, u grossesse ya 2 mois, grossesse ya 3 mois, grossesse ya 4 mois. Madjini amurwe yule haza hawo mazetwani, haza hawo menya. Utsomenya ze grossesse, na uziya, e mwana atsi ndjiye définitif. Wende lapitali hwambilwa pvanu ngawe normal, ye madji yaho ngayo normal, mdrume ngaye normal, wamenye. Wende wandjiya hata ye madji yahe mwanamme wayamenye, madji yadjo zaya. Wende docteur, madji yahe mdrume ngayo faible, katsi force, ye ngayo faible tsirende. Ha ngayo faible. Basi haza uli yotsondja wamenye. Wamenye yahe mwanamshe, au wandje wamenye yahe mwanamme, au waziye mwana tsindjiye, hau yandjiye wamsampanye mwana wamenye. Izo, Mnyezi Mungu nari auni yarihifadhwi, iyo nde mana pvoka uketsondza mdru afanye mzaha, yatsizirenge ndrongo za mzaha za bêtise uka bufu, ngandzo mdru yadjuwe, haukana الوقاية خير من العلاج. Kheri ho mdru djiprotéger, yadjihifadhwi, raha no mdru midza ze ndrongo zihundre mdru malahoni, mdru adalo tsaha dalao. Na pvo ze ndrongo sa zindjo malahoni. Owade usa udja, mazetwani wasa warisampanya ho malahoni, wasa wasampanye malaho. Izo, yapvo pvasa iza baki, nde namna ya utowa ila djini amour. Hauka mdru ngudjo para wandru wadje, nina mnizunguwe, mafitsi. Mnizunguwe, mafitsi. Ngodjo zungulwa hata nkado djana, na mnizunguwe, na mnizunguwe, ngodjo zungulwa hata nkado djana. Ah, shijabu, shijabu, mtru atsohira mafundi ta, yatowe mapesa hata lemewe hunu duniani. Yasome hata, yazunguwe mwana, yazunguwa mdzadze, yazunguwa fulani, yazunguwa, mdru ngudjo zunguwa hata, yafanye shijabu ta. Eke mbe ndru kedja vudzwa, kedja pvisiwa, iyo mbapvi iyo diwaza. Somewa hata, ngodjo ka normal ntsu mbili, yo tsoridi yandise. Mba hindru ya mazetwani ya amour yaswalitiwa na wandru, ya uye haza hau yamenye, yatre msadjadja ho malahoni, yarimenye le maesha, yamenye wana, yamenye wandru washe, yamenye wandru waume, yamenye ze ndrongo piya. Izo, yapvo pvasa ngamina dakika ntsashi bo fundi, tsisa tsirenge wakati mwindji ha hweleze hatwari iyo. Iyo tsikandza neleze hatwari iyo, mfikiri msa mwelewa e hatwari ya heze ndrongo nakandza nzivumbuwe pvanu, yapvo pvasa msa mzelewa, mwelewa, ndrongoo ndro e hatwari ilo pvo hari yapvo, oharimwa ze ndrongo izo, apvasa ngamdjo ndjiya oharimwa ze ndrongo zo mbili, ili mwelewe nde za djana ratsutimizi, randzo ridjuwe namna wandru wadjoka udjuha ho makaburini, sha karina kaheleza ikiyama piya sha nde namna ye mvua idjoka hunya, wandru wadjuhe makaburi, rotso fundi handisa temu kadjetimizi, ngamwandzo ndjo pvahanu yapvo, ne namna Mtrume Musa, Mtrume yadjoka udjuha parisa Mtrume Musa, hahimi hontsini mwe arshi ya Mungu, ndele suala ilo randzo rileleze, ili ye point ya pvili, ridjo udja riwone eze dua zinu za usoma, ne namna ya uvudza, ya upvisa, e mazetwani yanu, e mdru fanyadje bo fundi, ili wandru wake tranquille ho malahoni, iyo nde point ya pvili. Apvo ngasina point mbili basi, insha Allahu Taala, lazima ritriye ze ceinture zahatru, haina mdru yake prêt, bo wakati usa wende mwindji, ili rikaye prêt rishiye ze point mbili zinu, haina mdru yadjiprogramme, haukaya yasa ya débarquer bo fundi, amwandzo tsidiwaza mna ndrongo muhimu, nandzo nimwendjeze yapvo mtiti. Na ndrongo mtiti namdiwaza ndo ukana, hata pvasa wandru waswaliyo wasiwasi zindji malahoni, eka mtrundru muhundru ngodjo parisa 80% wasiwasi ndo ulo malahoni. Yaonda mazetwani, madjini amour yasa yatsambaliyo malahoni. Ah, wasiwasi. Wonda watra wandru wasiwasi. Na ila من شر الوسواس الخناس. Ila Mungu yavumba harimwa Qur'an, شر الوسواس الخناس. Bese ini mdru bidi yadjangalie yadjicontrôle. Pvanu nga wandru pvoko, e madjini amour yanu yawadja ho malahoni sha wo kwatsudjuwa. Pvanu nga wandru wafikiriyo ukana mazetwani mpaka mdru dohe ya madjini. Yedjivuriza pvo nde ulo ne mazetwani. Apvo mdru alatse kazetu. Apvo kati o madjini, sha yo tsi mazetwani. Ya o madjini, si madjini, uha madjini. Ulamlo ha madjini. Sha madjini amour, ya wo kando ya ye rongo ye tamusa djadja. Ya wo kando vuriza mdru pvondze. Yewa, madjini amour, ya wo kando ya itswani ye tafidjo ye babuha, hashe. Ya o madjini ya ha mdru itswani. Sha madjini amour ya tabisho wandru, ya uyo ka tranquille. Kuna udjo kapvana, ndeze ndrongo wizo mdru akusantuka, mize ndrongo lolo nizo ntsudjele. E mwana we ntsu mwelewa. Ayo nde namna ngwa madjini amour. Tabisha wandru. E mwana we ntsu mwelewa. Bo mumba, e mwana we ntsu elewa ze ndrongo za. E namna aliyo, hama mdru wendesiwa, bo mdzadze ho wana. Mauri mdru asendesiwa tu, tsisi mwelewa ta ndrongo za. Ah, hata watoto wa usanti, wakati mdru sante kazi ndrongo afanya, wakati jabidi yazifanya. Ah, mamdru utsungo endesiwa. Haizo, ili nitimize point iyo randzi, sheleyo, ili mdru aelewe ndro, mdru yadjuwe zo namba we shele, eka mdru hahundru ndrongo ya ungiyo hodaho na ungiyo na mwana, ungiyo na mdzadze, ungiyo na mdrumshe, ungiyo na mdrume, mdru yelewe. Inde mana nrepeteo, nrepeteo, nrepeteo. Ili mdru yatsidjo fikiri ka mpaka ngena mazetwani yaheya. Non, non, eka mdru hahundru ndrongo djizani, yinu ye umenyo wana. Ye umenya wandru maduhazi, ngamwandzo nendjeze mna ndrongo mtiti yapvo, mrelewe ndro. Imtimiza harumwa e point. Ngapvo wandru ikao ngodjo parisa uka wana titi. Heni mbendru ya hantsi wo ngwatsungo djusa. Hama na wo kwadja kekeli, ani watsorendeha o malahoni mbendru ya hantsi wo ngwatsungo djusa we hiba, warendeha wedzi o malahoni. Yaani, kwatsi normal ezitswa zawo. Mazetwani ya uyasa ya wandjia. Watsorendeha wedzi o malahoni. Yewa, ngizo, wana titi watoto na wanawashe wa twabia na malezi ngotsoona wamenyi hindrini, we hantsi mba hindru randza uyangalie pvala sarenge. Wale, emazetwani yatso wamenyi zitswa, wamenyi ze akili zawo. Wani mna motru mwanamshe jeune wa 15 ans, wa 20 ans, asidjusa tu. Eka ngawe na mna sairo hantsi pvala udjwandza angalie kutsuma, pvala sadjuse ndzani. Ukana mna vero pvala, pvala samuhibie ndzani. Yaani, hudja udo rendadje na pvala ula ni motro, ula ngutsoyi. Rendadje fanya n'importe quoi. Ngutsofanya n'importe quoi. Ngutsorendeha wedzi hantsi mba hindru ngutsodja renge ndzani. Hadjuse nda huzu. Yewa. Hati mna mbere, umoda kona wono hadjuse nda huzu mna mbere. Besha mtsuko mhuza ralidjani. Memo atso mhuza 1 euro, ngutsodjuse nda huzu. Mtsatsa hantsi mna riali harenge. Abwanda ya renge. Yaani mazetwani ya débarque malahoni ya menya wandru ze twabia, ya menya. Yaani mndru wendesiwa, ndo mlo kana wala ngwendesiwa. Lafu wandru kwatsuelewa ngwatsifanyiliwa mza. Ya mlo ka emotro ola, hama mndru wendesiwa. Hama tsi mndru ndo normal, ze ndrongo za hafanya motro wa adabu na mastehi, mndru ngutsofanya ndrongo za n'importe quoi. Haizo, ze ndrongo izo zidjaya ho malahoni haku, ngopariso ze ndrongo izo, watoto tsena. Walwekeliyo, ngawe kawe ze wasiwasi ziwandjia, min sharri waswasil khannasi zindjia, wandru maduhazi, ngwaona wasiwasi. Na ula mndru mduhazi, ngutawazo, ngutsotawaza, hafikiri pvala tawaza nayi. Wasiwasi zindjia, ndale mazetwani yatra wandru zila wasiwasi. Mndru ngutsotawaza nkado ndraru nne ntsanu. Nkado ndraru nne ntsanu. Zo pia ndizo shele, amwe mana naka urengo wakati unu pia nirenge 40 minutes. Nirépété ze ndrongo zinu, ili nimwelezeni ze exemple zazo. Ili mndru yaelewe, yadjidjuwe ka mndru atsiwoneha bofwa. Ngami msanto ka nga emazetwani ya unganitabisha. Ili wandru wahundre solution. Hauka eka mndru kadja kubali uka nge mwade, yapvo mndru kadjihundra dalao. Yende mana mimi na décidé, uka tsi décidé nitowe ze dua izo, neleze namna ya upvisa emazetwani yawo. Hauka ngamdjo kaya sa ya débarque malahoni ngafanyao problème zindji. Yapvo nde mana na décidé pvangu ili nitowe ze dua izo harimwa e darasa, tsi bahi neleze. Ina na mdunga we darasa nyontsi pia. Na décidé nitowe uka apvo harimwa e darasa inu nitowe ze ndrongo izo, ndapvo ka ngamdjuwa ye danger ne hatwari yahayo. Eka karitsudjuwe hatwari, mndru kadja kubali uka pvala nge mwade. Au ngena wo uwade, yapvo nkuna uwona, ngandzo ukubali wambiye docteur uka pvanu ngami mwade, pvahe docteur ufanyile opération. Ukubali uka pvanu ngami na problème, pvahe docteur ya unikele dalao. Sha eka mndru kutsamba mi ntsi mwade, apvo kuna uwona. Iwe eka kutsuandza ukubali uka ngawe mwade, ngotso bwandaya, ngotso fano uwade, ubwanda uzungoni ufe no uwade uwo. Sha mndru yanda reconnaître, bofwa mi na uwade, bofwa msante. Haizo, harimwa ze problème tsena, ili nendeleye, shile wakati, mndru nisamihi zila minuti, ntimize point inu ili mrelewe ndro ngendjia harimwa e point ila, wakati ore timize ridjo utowa ye dua, ne namna ufanya. Mengoni mwa izo, wasiwasi zindji zindjia. Yo nde mazetwani. Mwenyezi Mungu hamba min sharril waswasil khannas. Yo mazetwani ndo kota mndru wasiwasi. Wasiwasi nguwo mwindji malahoni. Wasiwasi mwindji wa roho. Ani uhara, hau hau. Yo nde mazetwani. Yo nde Kur'ani nde hamba min sharril waswasil khannas. Watsungota wasiwasi mwindji, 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 na hau hau na uhara. Umalahoni mndru aishamba telefoni isone. Ye mndru mshe ngutsori ndinda, mndru aishamba ndrongo idiso mlango, uhara, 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 na wasiwasi, na harara, yaani fadhaa, uhara, mndru hantsi mba hindru, katsudja pvale hantsi nda hupvi, ye pvala tsi hantsi nda hupvi, ye urende bo mdzadze, pvanu ngawe urende, ye shuni ndishe uti harara, bo mndru mba haiwa nurende, haina mdjuo mbani, uhara, fadhaa, mndru alishi pvala katsudja pvala hantsi nda hupvi, watsundje wasiwasi malahoni. Wasiwasi kapvatsi tranquille dahoni. Wasiwasi izo zindjiyo malahoni. Ziwamenyeleye maesha hawo. Ya Latwifu, yo pia ndanu mazetwani yambo madjini amurwe, ehaza utsota wasiwasi malahoni. Subhanallahi, hata ze swala wandja wasiwasi, ho mndru tsotawaza ngutawazo nkado kume ndraru nne ntsanu, ngutsowa pvala tsi pvahasha hitswa. Wallahi, ngapvo wandru keli yende keli. Wasangwa wena ze wasiwasi izo, madjini amurwe yasa wandja ze wasiwasi izo pia. Yewa, pvoko iyo inga ra mwanamme ra mwanamshe madjini amurwe ngapvo wanaume na wanawashe. Wandjaze wasiwasi izo, ngotsona mdru hata waza nkado mbili, ndraru, trois, quatre, pvala ngutsodjuzisa, epvala tsi pvahashe hitswa. Pvala pvaha, ngutsoda, epvala tsi pvahashe hitswa, harida ndiso tawaza, ashe pvala ndja pvahashe hitswa. Na pvala pvaha. Hari ndedje pvala, epvala tsi hoso, epvala tsi tiyo mashishioni, pvala tiya, ngutsoda ndisa utawaza tsena. Ani wasi uhara, hata hoswalani, yani wasiwasi hoswalani na fikira zindji. Izo ndizo wizo pia, mdru ngoswalani ka ngutsofikiri ndrongo za n'importe quoi, ngapvo hata wo waswili daraja, yo nda zila wasiwasi zahe mazetwani zikotwa mdru madjina, mure mazetwani, ngapvo ko wo waswili daraja ngwaswaliyo, ishele mdru yelewe ndo ze fikira izo pia, ka mdru ngena ndzima mdru adjuwe kabo ngeno uwale. Ili mdru adjuwe urenge dua, yafanye izo ndjo mwambiya nele dala we yafanye. Mdru atsidjo négliger, ka mi mafumi ngami normal. Mdru atsidjo baki nendji niyo après, omwiso idjo ka danger na mdru, omwiso idjo exploser, ika hatwari, ye maesha ika ndziro, mdru ado hundra traitement katsuparisa, au kaze ndrongo sa zile shiba. Ndamloka owade ule shiba. Mdru atsidjo ka pvala ngudjono normal, na pvala ze ndrongo ngenizo hondani hula, ngazitsungo humla ye ziungo, zemle maesha, zemla zisimla tu, zisimla tu, be asi négligé, asiona mzaha, kasiona, asiona ndrongo normal tu, asiona normal, ndrongo zila zisimla pvale tu, wakati itsodjawo ike nyengi, atsona tabu wakati ya utsaha solution, katsopara haina mdru, mana yo tsi nde ini mdru adjo shinda atowe ze ndrongo izo, yo haina fundi kana tsodja kentsa wasome ka ngudjo shinda itowe, yo ngandzo stratégie na akili na fikira na namna izo, ngopariso namna ye mdjo nisamihi ukana, tsikandza neleze ndrongo hata harimwa swala ndeke liyo, ze ndrongo izo zidja, wandru waswaliyo, ngwafikiriyo ndrongo mbi, hata hoswalani, na pvala kadjaka uswali fikira izo kadjaka nizo, hondja harimwa swala ze ndinizo ngingo nizo izo, izo pia ndeze wasiwasi zahe mazetwani wanu, mdru ngundja harimwa swala niso fikiri ndrongo za mdru mme na mdru mshe harimwa swala. Yewa, wallah, na izo tsi ndrongo za, ye tsi mdru wa twabiya mbi hama ndizo. Yendja harimwa swala ngutsofikiri ndrongo za hawazi, za mdru mme na mdru mshe, hau hado iwo na djau ye imagine ze ndrongo yakaufanya. Enamna alala ne mwana mme wola, au yalala ne mwana mshe, ngutsondjo swalani, andiso fikiri ndrongo za utwabiya djizo. Hawandjo uswalani, andiso djisante na avi ya mdru mme na mdru mshe, uswalani. Uswalani. Na fikira za mdru mme za ulala na mdru mme na fikira za mdru mshe. Izo ndizo izo. Nde mazetwani madjina amuru izo ndizo wakufanya. Waswalani, wotsodja wata mdru izo, apvo mdru ngenizo. Pvala mdru nge swala, nda pvala wala mdru mdzadze wa mastehi, wala mwanamshe jeune wa adabu na mastehi, sha, ngondjo harimwa swala, fikira djizo zidja za mdru mme na mdru mshe na ufikiriya ndrongo za wanaume na wanawashe, ho swala, na izo tsi ndrongo za, izo, iyo ngamdjo resa, mi ngapvo ikao, wotso swani mahodjo tu basi. Madjina amuru ya wandjiya, ini wakati mahodjo tu, mahodjo, mahodjo, mahodjo basi. Ngapvo ikao ya wandjiya, ni mamisili, masuzi basi, masuzi. Yewa, itsondja iwa déranger, masuzi basi. Kotsina mba ndrongo itsotsi mdru hama misili classique basi. Yewa, mdru atsifanye mzaha, yetsi ndrongo ya utseha, ye ndrongo ya sérieux. Yetsi ndrongo ya utseha watukufu, yetsi ndrongo ya utseha, inu ndrongo ya sérieux ya mba wanu. Mdru atsudjoona mdru hudjo mtsesheya, uka ngamina mdru tsuwo utsimtsesheye, yanu madjini amo madjini amure mazetwani hazao, yetsi ndrongo za mzaha. Udjo parisa mdru hatsoswa ne ndriniyo, reka hali reka kadjala ngutsoroha masuzi, ba, du, du, basi. Bahi, bahi, ba, ba, basi. Ngwandzo aswali, katsudjo uswali, ba, ba, basi. Na mahodjo tu ya sila watu, katsuziya, lekodjo katsuziya, na tsidjidje, katsungoroha, na djau, na djau. Yewa. Iyo piya ndizo wo mtihani wa kimazetwani, wambwa mbihanyo wa mazetwani, mtihani wa mazetwani, mtihani wa mazetwani, mkono baraka yani. Batsudjo sifikiri leshe. Izo watukufu, tsisa tseleza ze danger uka, ze ndrongo za hao, ndo uka ye danger ya hao, iyo undjiya uharimwa wandru waume, yo undjiya harimwa wandru washe, yo undjiya harimwa ze ndola, yo umenyela mndru ndola atsike ndolani, yo umenyela mndru ulo ndolani atsienshi normal, yo umenyela mndru hata hotso djiconcentré uswali, hautawaze, haufunge, haufanye ndrongo ndjema, hau ndrongo weni, yo tsola tsamza mndru ye akili, mtria mndru fikira, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim, no harimwa ye danger ya hawo, mengoni mwa izo, ويفرقون به بين المرء وزوجه, ili ndja utimizie point iyo, mengoni mwa ze danger za hawo, wo utso séparer e haza hawo tsotiya umani, ye baina ya mndru mme na mndru mshe. Iyo mengoni mwa ze danger zahe mazetwani, hauka Mwenyezi Mungu hamba, فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Wandru waka usoma, hauka pvane mazetwani nde mahodari waheze masahiri izo, neze nyigangi izo, Basi, harimwa ye hatwari yahawo, ewanu mazetwani namna waderanjeo, wotsotiya nyimani na mivurano ebaina ya mdrume na mdrumshe, watsiyenshi harimwa amani, watsiyenshi ha mwishiliano, watsiyenshi ha ukalmu. Yaani, basi mwanamshe tsomenye hasha hitswa ndiso fanya ndrongo za batani. Hata mdru ashangi pvanu nga umwemba sha hitswa zindrongo ufanya zinu nga we, yaani, ngodjikontrole zindrongo ufanya zinu. Hawe mwanamme hamenye harendedje, mdrume ha, e pvanu nga umwemba sha hitswa. Pvanu nga usurika, pvanu nga umwemba sha hitswa. Yaani, ngufikiri ntsi mwema, mona makutsi mwema. Ye pvanu enamna wakana, enamna uliyo, yaani, ye ze twabiya mbi wazidunga, ni zemaye ntsuhelewa. We mdru wakamdja, wakadja ntsuhelewa, pvanu nga we mwema sha hitswa. Yaani, subhanallah al-azim. Yaani, mdru adjuha wadungu twabiya mbi, wadungu djau, wadjau, yaani, basi, dungu ndrongo za batani, izo, mivurano, mabayana, midjeni basi, يفرقون بين المرء وزوجه, ya utsofarikisha ye baina mdrume na mdrumshe, na utiya nyimani, na batani, na mivurano, wandru waume wamenye hezitswa, wadungu mahawara, na masusu, na matsidjimbelele, na tsidjinda ubi, pvaho wandru washe pvaho wadjuha wamenyeha, wadungu wanaume msusu mbelele, tsidjidje, hata maloko ni mdru shangaya mdru amba bo mdrumshe ha. E pvanu nga we mwema sha hitswa. Hau bo mdrume ha, e pvanu nga we mwema. Ntsiswiri ka pvanu nga we mwema sha hitswa. Yaani ndala mazetwani funda ya vumbu, wallahi al-azim. Ndala mazetwani yahe madjina mure ya vumbu.